Halo, salam lestari teman-teman. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara pembuatan tuak dari pohon lengkuas ataupun dari pohon laja, sering disebut di kampung saya dari Banten, yaitu pohon laja. Luak ini, tuak ataupun sering disebut luak, ini kegunaannya ataupun khasiatnya buat mengobati batuk dan panas dalam. Seperti apa caranya? Yuk kita lihat dan saksikan. Mudah-mudahan di video kali ini sangat bermanfaat. Bahan ataupun peralatan yang kita butuhkan, kita menggunakan pisau, plastik, es, dan tali. Seperti apa caranya? Seperti ini. Kita ambil 5 batang, bahkan bisa lebih bagus. Makin banyak batang yang kita potong, maka makin banyak mengeluarkan tuak. Setelah dipotong, kita masukkan plastik ini ke dalam potongan batang lengkuas ini. Setelah itu kita ikat. Dan kita tekuk ke bawah seperti ini, dan usahakan ini agar menekuk ke bawah agar airnya turun sehingga bisa mengisi plastik ini. Kita bisa kasih pemberat, ini bisa dengan apa saja, saya menggunakan bata. Setelah itu kita ikat. Ini pemberatnya bisa menggunakan apa saja. Usahakan agar menekuk ya, agar menghasilkan tuak yang banyak. Sudah seperti ini, kita diamkan selama semalaman. Mudah-mudahan kita dapat banyak tuaknya. Kita kembali lagi teman-teman. Oh, alhamdulillah nih, ini hasil tuak kemarin. Alhamdulillah, meskipun tidak banyak, mudah-mudahan ini sangat bermanfaat ya. Kita buka dulu seperti apa hasilnya. Oh, alhamdulillah nih, ini tuaknya dari lengkuas. Mudah-mudahan sangat bermanfaat. Ini khasiatnya buat obat batuk dan panas dalam. Tuak ini sering digunakan oleh masyarakat pedesaan seperti di kampung saya. Mungkin cukup sekian video kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat.